Porque normalmente es ten tendência na artista sempre sa kre explora. Es sa ruspeta engenheiro, sa ruspeta arquiteto, ma artista es ta artista ki artista é sima es, é sima un engenheiro, sima un arquiteto. Sim, o ke ki nu ta faze é é importante tanbe, Exato. tudo ten importância ka. Ma normalmente na artista sa kre explora ka, es ten menos ruspeto. Arte, arte é importante pessoal, arte é importante, fika es mensagem, arte é importante, nu valoriza arte. Ta simi si bu puder kunpra un obra di arti pa bu tene na bu kaza, é senpri valiozu, ate é más di ki un obijetu, pa la sta un alma, pamodi na kada obra ki nu ta oja li sta padás des omi li, des artista li. Ya pesoal, nton sima nhos sabe, nu sta li na Espasu Nos Kauza, undi sta ta dikori un ispuzison interesanti ku materiais inkontradus na natureza. Nu ta ben ten prazer di konxe es artezon, es artista, se ki ta ben faze-nu vizita giada nes spasu. Nton nu ben konxe un poku trabadju di Djumanga. Nu ta konvida nhos. Kel é Djumanga, manera. É manera, tudu bon? Trankilu. Obrigadu pa aseita-nu li nes nes spasu. Ku muitu prazer, pa. Sa ta dikore un spuzison li, pode fla-nu un poku sobri es spuzison? Sin, es spuzison ten komu objetivu li na Tarrafal, Aproveita rikursus ki ten nes munisípiu y rikursus naturais y transforma-s en prudutu dikorativa y utilitáriu. Nton, nha stadia li na Tarrafal é na kel é na kel sentidu la. Ma ka foi un prujetu, ka un kuza prujetadu, purki mi N ta rizidi na Ilha di Sal, nton maioria di nhas feraménta fika la. Ma komu N sta di pasaji li na Tarrafal, N tive ta fala ku ku kel pesoa ki ta kordena es spasu, dja nu tinha konxedu na 2016, nton el traze-m pa li fala-m di kel di mi ten un spasu si mi N pode da un un kontributu, ok N aseita-l ku kel poku feraménta, komu mi é un pesoa ki gosta di dizafiu N pode kumesa kuza di poku. Sen nada no, ma ku poku N pode faze kuzas ku txeu valor. Ba ta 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 adapta ne komu artista. Exatamente, exatamente. Nton artista ka pode sta riklama txeu ki el ka tene dinheru, Yeah. ki el sen dinheru ka ta faze faze pode faze nada. Artista é un pesoa kriativu, vizionáriu, nton nos nu ta parti nu pode parti di di zeru nu nu bai Yeah. undi ki nu pode txiga. Kuandu ki Djumanga diskubri es paixon, es don pa es ária? Es paixon, ker dizer, ami N kria ku el, ami é un pesoa ki ki nase na Ilha Santiagu, na zona sul, nase pa riba, ami orijen di Ilha Santiagu, nase na un lokalidadi ki txoma Figueira, Portugal, ki ta fika pa riba di Ospital Pisikiatra di Trindadi. Nton, nase 2 kilómetru di pa riba. Ma N kria na bairu di Kalabasera, dentu sentru di sidadi, desdi 3 anu. Nton, ker dizer ki mi dja N ta identifika komu un kovordianu sidadon du mundu. I es téknika ki nu sta ta odja li, es spuzison, é pa primeru bes ki bu sta ta faze es spuzison sobri es téknika ô bu ten dizenvolvidu otus téknikas na bus trabadju? Sim, na nha perkursu ku poku asesu a konhisimentu, purki na Kau Verdi nu ka ten mutu asesu a nes ária li, pur izenplu, nu ten poku formason, nton atraves di nha kuriozidadi mi tanbe N viaja pa alguns país i senpri ki N sai N ta toma kes pikenu formason undi nha posibilidadi ta txiga. Nton es téknika. Li, pur izénplu, nu ten más di 20 materiais diferenti i kada un ta iziji un tipu di téknika. Li si nu tene un óbra ki bu da-l nómi di Triu Peixe, é fetu di madera di koku. Sin, kel-li é ka própi un madera, kel-li é un é fibra. Fibra ki ta fala. É fibra di, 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 sin, é fibra. Ramu di koku, nton se konstitui, koku, tanbra, tudu é konstituídu pa fibra. Nton é un téknika tanbe ki ta izi, é un téknika ki bu ta traba, bu ta. Bu pode faze-l manual, bu pode faze-l tanbe ku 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 kel pratu, pur izénplu, ki ki normalmenti karpinteru ta uza pa lixa. Nton la N ten un téknika di skulpi, N konsigi kria un téknika ki N ta, primeru N ta trabadjaba el manual, ma kantu N ba ta bai N diskubri un téknika dja ki N ta ben mistura, el ta prisiza di kel téknika i manualidadi. Nton li nu ten kel dos téknika misturadu. Bo ki sa sa ta gosta di obras ki nu sa ta mostrau li duranti es konversa, fika ta sabe ma es spozison ta ta bai te dia 20 li na Tarrafal. Nton, si bu ten posibilidadi, pasa nes spasu, é un spasu ki ta fika na biblioteka, antigu biblioteka munisipal li na Tarrafal, kasi na ladu kaza di di prizidenti, pa ladu tras, nhos ta atxa Nos Kauza y li sa ta dikore es spozison. Y nton bo é konvidadu a ben, ka? Ideia inspusison é na Tarrafal ou bu tene ideia di leba-l pa otus lugaris? Sim, es projetu li duranti pandemia komu mi nta vivi na Ilha de Sal, nton N ben pa N ben diskansa. Nton N skodje Tarrafal pa N diskansa, pabia Tarrafal e ta identifika txeu ku kel sidadi ki N ta vivi, sidadi di Santa Maria na na Sal. Komu un pesoa ki gosta di mar, nton li mar ta fika-m pertu. Nton li na Tarrafal ta fika mutu midjor ki la na praia, po praia é un sidadi grandi, nton Tarrafal ta fika midjor. Nton nha stratéjia é senpri N kria paraba ô na Tarrafal ô Sidadi Velha. Ma komu Sidadi Velha é txeu pikinoti, N skodje Tarrafal. Nton N sta li na Tarrafal, ma nha prujetu N inisial na Tarrafal, N sta leba-l pa kes otus munisípiu i dipôs leba-l fóra tanbê di país, tendo en kónta ki N ten konviti di pesoas stranjerus dja pa N sta sô ta serta. Ya, pa nu odja ma ku materiais ki nu ta inkontra na natureza é pusível kria obras di arti bunitus i basta un artista pa faze-l isu pa enbeleza nos kaza, pa nu ten un rikordason di téra. Bo ki é imigranti ki nes momentu sta ali di pasajen, bu pode pasa, si kalhar é un di kes arti ki bu pode leba pa fora pa bu ten na bu kaza pa faze-u xinti pertu tera, pamodi é kuzas ki ta identifika-nu ku tera, ku lokalidadi i bo sa ta fala di Tarrafal. Ten un dizafiu ki N ta faze senpri pa artistas, kal ki é, kuze ki Tarrafal ten, kal ki é segredu di Tarrafal pa ten brotadu tantus talentus i tantus artista nes teritóriu li? Bo komu artista stadu li, kuze ku ta xinti es inspirason? Kuze di undi ku atxa? Kal ki é segredu di Tarrafal en si? Segredu di Tarrafal? Tarrafal é un sidadi, un munisípiu ki pesoas é txeu akolhedor. Mi N ta ben Tarrafal desdi, N kumesa ben Tarrafal desdi 84, ki mi era mininu. Nton la na praia nos tudu paseius ki ta fazeda na, normalmenti pesoas di nha jerason, Era dos lugar ki ta bada, o paseiu na Son Fransisku o na Tarrafal. Nton, kuandu senpri ki nu fadu paseiu skolar, tal, tal, nos nu ta pidi senpri Tarrafal, purki Tarrafal é más lonji pa nu pode konxe kes otus lugar. O nu ta binha, pur izenplu, pa Kalheta o nu ta ben pa Somada. Nu ta ben pa Somada, nu ta ba pa Kalheta, o nu ta ben pa Kalheta, nu ta ba pa Somada. Nton, pa nu pode disfruta duranti kel viaji, kes ténpu ten kes otokaru grandi, nu ta fika la ta brinka. E dispôs N ba ta ben Tarrafal ku nhas amigu, N faze txeu amizadi li, nton Tarrafal ta kontinua di kel ténpu pa gósi Tarrafal ta kontinua inseridu déntu nha prujétu. Es prujétu N kumesa ku el, má dispôs Tarrafal tanbê resebe un otu un otu prujétu di meu. Nun otu skala. Kel-li é tipu di un brinkadera. Un brinkadera sériu. Nu sabe ma Djubar oji dja faze un spusison a bazi di materiais ta voltadu a materiais di madera i asin pode dizer. Nu sabe ma tanbe bu ta trabadja ku pedras, sertu? Sin, mi ta, sin, mi dja N ten 20 i tal anu ta trabadja ku pedra. Kal ki é más difisil, skulpi maderas asin o pedra? Ami é mutu más apaixonadu. Madera é más difísil di ki pedra. Ah, é? Sim, pur izénplu, skulpi kel-li. Apezar ki dureza di pedra, txeu algen ta konfundi. Txeu pesoas ta konfundi ki un kuza é duru é más difísil, má nau. Un kuza moli é más difísil. É más sensível, talvês. Sim, purki, pur izénplu, bu pode trasa un. Pur izénplu, li nu tene pedra bazaltu, ka? Sértu. Mi, N pode trabadja-l, pur izénplu, ku furmon, ku skopu, ku martelu, désdi ki kel. Di kel skopu é diamantadu. N pode skulpi-l diretu sima kes tek, sima kes tékinika antigu ki maltas ta skulpiba na na Ejiptu, na na Grésia, na na Europa, Itália, kel tékinika diretu, sima Miguel Anju, Bernini, kes skultor más influenti. N pode faze-l. Ma oji ku novas teknolojia N pode faze-l ku un ribarbadora, ku disku. Pur izénplu, li nu ten 4 pésa. 4 skultura feitu na bazaltu. I kel-li di kes pédra pa mi. más fásil di trabadja. Kel-li é un tartaruga feitu ku bazaltu, feitu ku un disku. Un disku é ka un disku apropriadu pa un pesa, é un miniatura, é pikinoti. Nton li inda falta akabamentu. Nton, pur izénplu, kel-li é feitu ku un disku di diamanti. Má si fosi, pur izénplu, un trabadju kel-li, kel-li é feitu ku un téknika, má li ten más di 3 téknika diferenti. Apezar ki, klaru ki pédra É más é duru. un material más duru i más más valiozu. Sim, má kel-li é más difísil pa mi. Ok. Mi dja N ten 20 i tal anu ta skulpi. Dja N skulpi pédra di tudu ilha di Kau Verdi. Dja N skulpi ku sedimentar, dja N skulpi ku mármi, pa Kau Verdi ten pédra mármi, dja N dja N skulpi pédra metamórfika, dja dja N skulpi. Bu krê fla ma na diferentis ilhas di Kabu Verdi nu pode inkontra un pédra ki nu ka ta atxa na otu ilha? Kel N ka sabe, N ka sabe purki li dja un. Ou é más difísil di inkontra na otus Kel li ilha? dja é un, mi é un kriador, N ka Ka mutu invistigador. N ka kel li é más pa un jeólogu pode fala sobri kel-la. Má, pur izénplu, en termus di atxa pédra, konxe se nómi sientífiku i transforma-s, kel-la, kel-la, pur izénplu, dja N konxe ki kel-li é bazaltu, nton dja ovi un transformason. Kel-li é miniatura, kel-li N pode faze-l, pur izénplu, di 3 métru. É sô anplia-l nun otu skala, ok? Dja el ta fika más pizadu. Sin, ma dja un un obra tanbe feitu na bazaltu, klaru, é un é un Mais rezistenti, é né? mais rezistenti i dispôs é un kuza inakabavel, é un é un Oji nu ki nu Pur poi izénplu, tudu kes bustus ki ta fazedu li na Kau Verdi, státuas, si é fazedu, pur izénplu, di un pédra bazaltu ki nos nu ten txeu, éra straordináriu. Di manga I oji mésmu pa valoriza nos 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 purki txeu txeu pesoas, pur izénplu, li na Kau Verdi, I prinsipalmenti pesoas di ária, do mesmu ária ku mi, ki é artizons, eskultoris, es sta atxa ki na Kau Verdi nu ten karênsia di matéria-prima. Má nau, mi pa mi ten abundánsia. Tarrafal é similhansa di kes otus lugar ki N pasa, dja N vive na tudu kes, dja N bai tudu kes 10 ilha di Kau Verdi, dja N vive na várius munisípiu dentu di kes ilha. Nton é riku, é rikísimu en termus di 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 materiais pa kria rikéza i pa dexa lukrus pa Kau Verdi. Tudu kes pésas li, nha spozison li na Tarrafal, infilismenti ki kunpra-m nhas arti maioria é europeu. Ya, éra isu ki N sta pergunta, undi ki bus óbra sa ta anda? Nhas na óbra mundu? ta bai más é pa Europa, ka purki ma kauverdianu ka ten dinheru, kauverdianu, prontu, nu ka ten un idukason. Ki inda nu ka txiga la, ma nu ta ben txiga futuramenti. I ma, prontu, N ta kridita ma si pesoas, pur izenplu, ken ki é di direitu ba ta inkuti na pesoas arti, ki arti tanbe é un bon, é un bon faraménta pa iduka ómi, pa ser un ómi, pa leba Kau Verdi más alén i kria rikéza. Nton, acho ki arti, primeru, el ta da-u liberdadi, el ta da-u indipendénsia. Pur izénplu, mi é un pesoa indipendenti, mi é un pesoa ki ta, pur izénplu, ta mésmu nha arti, pur izénplu, kel ki mi N ta kria ten un fórti inpaktu na ikonomia di Kau Verdi. Pur izénplu, kel pésa li, é stranjeru ki kunpra-l. Antis di N spoi, é un amiga di meu stranjera, portuguesa, ki kunpra-m kel, kel trabadju li. El, el ba pa Portugal, ma dispôs N ta ben envia-l el, purki N tinha ki mantiba kel pésa na nha spozison. Nton, sô dispôs di 20 di, di, di janeru ki spozison ta tirmina, nton N ta ben envia-l se, se, se pésa pa, pa Portugal. Ménus bazi, klaru, bazi ta manti. Ma kel-li é un di kes árvori ki nu ten txeu na Kau Verdi, ki é spinhera, akásia merkana. Ya, dja nu é li sin spinhera, tanbe li sin bu uza partis di spinhera. Li nu ten un tronku di spinhera, nu ten se rais ki N kria, ki N kria kes floris. Nton, kel-li nomi di kel pesa li Rinasimentu. Rinasimentu purkê? Rais é rais ki da-l vida. Nton, kel kel tronku li tanbe dja N panha-l dja karbonizadu, N panha-l li na un lugar ki ovi ovi un morti. Nton, li na Tarrafal inda é un lugar ki kuandu pesoas falese es ta es ta poi kes. kes panela. Ten tradison, né? Sa prepara kes kumida pa kes vizitanti ti ki ben ta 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 ben di lonji ta ta kume pa pa pode. El si nu ten un makaku feitu a bazi di oku. I modi ki bu ta odja kel objetu ô kel obra ta ba ser óra ku pega kel material? Logu ku pega-l dja bu sabe kuzê ki ta ba ser ô é na ta trabadja ki bu ta ba ta dizenvolve? Ki ta ben ideia di kuzê? Pur izénplu, oji li si bu faze un spési di makaku, né? E podia ser ómi tanbê, podia ser otu objetu. Sim, sim, e podia ser, porque tudu tudu material kuandu bu pega-l e ten se própi designer, ma bo tanbê bu ten bu imajinason. Nton kel-li dja própi se fórma dja tinha fórma di un di un di un makaku. Ma N podia fazeba el tanbê un otu un otu skultura di un otu, N podia fazeba un otu kara di un di un di un mulher ô kara di un ómi. Ma N prifiri faze kunpanha se fórma ki el tinha sem Nton nómi di makaku. Natureza nton el ta da-u dja sta la, e bo bo bu ta disvenda-l. Sim, izatamenti, ma alvês, prontu, el ta da-u, alvês bu ta ba bu ta ba pô-l tanbê di el ten kel fórma, alvês si bu krê uza se fórma pu pu sigi se forma, pu kria, ma prontu, alvês bu tene bu imajinason, bu ta pripara-l, bu ta bu ta pô-l di manera ki bo bu sta imajina. Nu sô é tanbê bu ta faze tanbê luminárias ka si? Sim, izatamenti. E es prusésu tanbê ta bai na é na mesmu formatu ki es li ô é ten otu téknikas? Sim, kel-li pur izénplu nu ten nu ten kel-li é un é un luminária, é un arti dikorativu i utilitáriu. Li nu ten 3 material diferenti. Nu ten koku, nu ten palmera i nu ten tanbrera. Nton li N kria-l un armonia. Un armonia nton ben ben armonia i nase es es luminária ki ki txeu pesoas interesa ma kel-li inda nu nu ka ten pesoas inda ki Ki interesa pa pa kunpra-l. Si nu ten un tartaruga. Izatamenti. Si. Luminária. Li tanbe un kandjeru, un El el ja é di paredi, ne? Aha, li ta trabadja na paredi. Pode trabadja tanbe nun bazi. Ma rizolve pô-l, pur izenplu, nun paredi. Ki tal ma dispensa, pur izenplu, pesoas sa toka del txeu. É bunitu. Avel também tem peças únicas, mano. Tu também mo, mo faz alguns peças similares em série. E é, é assim, é, é tá ser mais difícil. Horas que bu também fazer peças que, por exemplo, tem dois, dois igual, três igual. É, é, mais, é um processo mais difícil para encontrar talvez material ou objetos que te identifica para, para ser igual. Não, não, pe mais ou menos peças que têm Ripitidu é kes pexi voador li. Kes pexi voador li senpri na nhas na nhas ispozison N ta N ta uza-l txeu. El é el é kes pesas ki ta trabadja na altura, nton é un kriason tanbe ki mi senpri na nha ispozison N ta uza-l, el ta fika tipu di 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 dikorason. Ma é un arti utilitária, pur izenplu, sima sta ventu el ta dansa, el ta kria se propi sin. Inton kes material li, pexi voador, kel ke tanbra, maioria sai des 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 tanbra li dentu kintal, ok? Izatu. É di li ke sai maioria di kes pesa. I dja N konsigi, pur izenplu, tataruga, dja N konsigi txeu txeu pesas dikorativu i utilitáriu, ma N sta leba-l inda mutu más alén. Kel-li dispôs N ta ben faze meza ku el, kaderas i N ta ba ta diskubri el, N ta ba ta diskubri, N ta leba-l. Na prósimu spuzison N ta ben inova-l, N ta traze-l, pur izénplu, nun ku un otu designer diferenti. I pa bo kal ki é inportánsia di trabadju resiklável pa naturéza? Sin, pa naturéza. Óra ki nu ta resikla uns material ki nu ta pega objetus di naturéza ki ka ta inportadu, ki ta largadu, pa nu kria-l en arti, pa bo kal ki é se inportánsia? E ten txeu inportánsia. Purmeru inportánsia é traze inpaktu na nos ikonomia. Si maioria di kes kriason li, mi N panha-l li na Tarafal, na N faze-l ku natureza li di Tarafal, so li riba mangi, nen ka sai na kes zonas rural di di Tarafal ki é mutu ki é mutu más riku en termus di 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 material. E un material ta, e tudu kes material li inda é ka, kel-li é kes primeru pesas ki pesoas sa ta konxe. E un N ka ta fla ma mi é primeru, nen N ka sta ben luta pa ser primeru, má kel-li é pesas ki mi N kumesa ta splora-l uns 5, 6 anus atrás i normalmenti na lugar ki N bai N konxe tudu kes maioria di kes prifisionais, nton kel-li é un material ki mi Dja N kumesa ta splora-l. Nton el ten txeu inpurtánsia pa mésmu pa valoriza nos material, tendo en konta ki nos nu ta atxa ma nos nu ka ten. N ten un primu tanbe ki ta dizenvolve es arti, el gosta di sai la pa Fransa, ki é Badu, N ka si su konxe, el ta mexeba txeu ku koku. N ta konsidera-l nha mestri, é un, é un, apezar ki kantu nu konxe na Ilha di Sal, kantu ki Nu ta konxe dja N staba na arti ma é úniku algen ki N ta rekonhese ma ma na arti através di kel konvivénsa la ki N panha própi orientason di oji N sta si grasas a mi ma grasas tanbe a el. Nton é un pesoa ki N ten txeu respetu mésmu mi li na es spasu nos kauza é ben ku se família é ben para li nu faze el kria fazeba propi un un skultura ma so ki kel skultura ta lebaba un poku di tenpu se tenpu tanbe txiga pa el torna volta pa Fransa ku família i kel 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 skultura fika li pa N da kontinuidadi. Kel é kel é un obra bunitu i Tanbe nu faze nu nhos ben ben panha un bokadinhu di otus tipu di pesas ki N ta faze. Pur izénplu, nu panha kes li. Kes li é trabadju ki nu ta ki N ta faze, kel-li é kel párti di bijutaria. N traba N ta faze, pur izénplu, ku konjas, ku búziu, ok? Kel-li é búzius ki kes mergulhador ta panha, dipôs es ta kebra-s, mi N ta kria rikéza ku es. Nton, li tanbê nu ten, pur izénplu, nu ten nu ten es grandi madera ki é spinhera, akásia merkana, ki-li é raís, kel-li kel-li é pésas skultura ki N ta kria, pur izénplu, xaverus, kel-li é pa xaverus. Li nu ten xifri. Nu ten xifri, nu ten trabadju feitu ku xifri di vaka, ok? Xifri di vaka, nu ten nu ten madera, kili é kes pikenu planxa. Ki N sa kria pa un tanbe un surfista internasional li di munisipiu di Tarrafal ki é Kabungu. É pur isu ki N ta N ta N ta traze se nomi tanbe pa es pa es live. N ten ki fala del purki é un atleta internasional, ta ben txeu algen pa Tarrafal pa konxe es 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 atleta internasional li. Nton N sa ben kria-l se marka através di nhas arti. Ya, bunitu. Li tanbê nu ten koku. Nu ten koku. Koku Tarrafal komu un sidadi turístiku. Nton li ten txeu pesoas ki ta faze ses vida através di bende kes koku d'agu. Ki txeu tudu algen ki ben pa Tarrafal krê bebe un un koku d'agu natural. Nton kel-li é kes sentu di koku. N ta kria tanbê bijutarias, brinkus. Nton. Más un bês N ta agradese nhos pa nhos siginti trabadju. Anilton, un jóven muitu vizionáriu tanbê artista. Nton nu sta meste pesoas du tipu, pesoas dinámiku ki ta traze dinámika pa kualker lugar ki es pasa, es sénpri es ta dexa un kualker kuza ki ta di benefísia pesoas dirétu i indirétu. Más un más un vês N ta torna agradese nhos i populason di Tarrafal i un abrasu até prósimu ah fika dretu. Exato, obrigadu Julanda, foi un prazer. Dja nhos sabe, obrigadu nhos ki kunpanha, nhos partilha pa más algen sabe tanbe des spasu i des trabadju i des artista ka simé. Si nhos puder, nhos pasa, nhos kunpra un objetu di sel, ten di várius presu, di várius tamanhu i ta ser un rikordason i ta ba vali pena djuntu di ken ki nhos oferese ô si tanbe nhos fika ku el, el pode faze nhos un brinku úniku ô nau Djilangu ta konsigi faze un brinku úniku so úniku ki algen ka ta ten. Sin, nhos ben, nhos traze, purki mi N ta trabadja, pur izénplu, N ta trabadja ku nhas ideia, má tanbe ku ideia di pesoas. Pessoas, por exemplo, empresários, pessoas donas de casa, pessoas que têm. Porque arte é que só. Tinha pessoas que falam, não, aquilo é só para pôr na parede. Não, é que assim. Yeah. Arte é mais do que aquilo. Pessoas, por exemplo, que têm seus restaurantes. Tinha pessoas dizem que eles podiam até ganhar mais Yeah. se eles, eles podiam, eles, eles implementam um, eles têm um projeto, eles querem fazer um restaurante. Eles escrevem, por exemplo, vai para a cadeira de plástico, põe lá, põe mesa com cadeira, já uma pessoa está aí. Lê um lugar, nós que tinha lá estrangeiro, nós que estão que os investidores para têm visto, nós aproveita talentosos, artistas, criam nossos projetos, nós ganham dinheiro, nós fazem vida. Tarrafal também merece mais. Também merece mais. É que só bem. Nós aproveita. Ali, por exemplo, tudo que esse material empanha na natureza, imagina. Também mais estrangeiro que te compra que as peças. É um pena, não te queria que as peças ficavam na Tarrafal. Mas pronto, infelizmente. Mas é que porque uma pessoa que compra que está Desencoraja. Desencoraja para que fazer, não, igual quem está faz. Porque através de fazer, pessoas estão mudando a mentalidade. Que é lá, verdade. Então, eu fico direto, Guedes. Bravo, bravo.